gbajúmọ̀ olórin ẹ̀mí àti òṣèré tíátà wọ́n mà ti ń ṣèdárò ọ̀kan lára wọn tó kú lójijì, èèyàn arábìnrin Lára Olúbọ̀ tó jáde láyé ní ọjọ́ àbámẹ́ta tí í ṣe ọjọ́ sátidé ọ̀sẹ̀ tó kọjá yìí, ìyẹn ọjọ́ 27 oṣù keje tá a wà nínú ẹ̀ yìí. Òjijì ni ìròyìn ikú Lára Olúbọ̀ ló mà jáde káàkiri gbogbo ilẹ̀ Yorùbá nígbà tí obìnrin tó jẹ́ gbajúmọ̀ sọ̀rọ̀sọ̀rọ̀ orí tẹlifíṣàn ni tó tún jẹ́ òṣèré tíátà tó tún jẹ́ olórin ẹ̀mí tó dágbére fáyé, tó sì jẹ́ pé kàyéfì ńlá ni ìròyìn ikú ẹ̀ jẹ́ tí ọ̀pọ̀ èèyàn sì ń béèrè pé irú ikú wo ló pa á àti wípé báwo ni kí ló ṣe sábàbí ikú òjijì ẹ̀. Tẹlifíṣàn Yorùbá Tòótọ́ gbọ́ pé láti nǹkan bí ọ̀sẹ̀ méjì sẹ́yìn báyìí ni ara Lára Olúbọ̀ ti yá tí wọ́n ní àìsàn ń ṣe, tó sì jẹ́ pé àárọ̀ kùtùkùtù ọjọ́ sátidé ọ̀sẹ̀ tó kọjá ẹni ẹlẹ́mìí gbà á tí obìnrin náà tí ó jáde láyé. Nígbà ayé ẹ̀, yàtọ̀ sí pé ó jẹ́ gbajúmọ̀ sọ̀rọ̀sọ̀rọ̀ orí tẹlifíṣàn Orísun TV tó wà lórí StarTime, níbi tó ti máa ń ṣe àwọn ètò bíi Miliki Express, Ojú Ọjà àti ètò Bàbá Ètò. Obìnrin náà ó tún jẹ́ gbajúmọ̀ òṣèré tíátà tó máa ń kópa nínú tíátà, bẹ́ẹ̀ ló tún jẹ́ olórin ẹ̀mí tó máa ń kọ oríṣiríṣi orin ẹ̀mí. Gbàrà tí ìròyìn ikú Lára Olúbọ̀ tó jáde ni àwọn gbajúmọ̀ olórin ẹ̀mí àti òṣèré tíátà náà mà ti ń ṣèdárò ẹ̀. Lára àwọn tó ṣèdárò ẹ̀ ni gbajúmọ̀ olórin ẹ̀mí ni Àjíǹrere Tọ́pẹ́ Àlàbí, Àjíǹrere Yínká Aláṣeyọrí, bẹ́ẹ̀ làwọn gbajúmọ̀ òṣèré tíátà Yorùbá bíi Mercy Aigbe, Jayé Kútì àtàwọn míì bẹ́ẹ̀ làwọn náà ń ṣèdárò rẹ̀.